Pon mi way a go Spanish Town, one piece a moliness and frozenness tek over inna dis a seven-seater. Mi nuh know wah kinda arms house dis mi drop inna. Whole time mi nose deh bend up. Dis a hot gyal, she whole a fi har pigment gone. So mi deh yah now seh mi a go sponsor my nephew a bag and a shoes fi back to school. Wi drop inna Bashco, mi a seh, "Bumbaat, a when Bashco start sell Clarks?" Den a yuh dis, mi bwoy. Bwoy tell mi bout seh him nuh want a knock off. People, look pon di boot, tell mi, wah wrong wid di boot? Di bwoy start holla, him nuh want dem yah shoes yah. Him nuh want a knock off. So mi seh, "Well, bwoy, yuh a go hold on pon a Jenky Banks." Yuh see, when mi buss di shoes, di bwoy start holla, mi haffi walk out a di people dem place. Reach out a dis yah man yah now, see him wid him two fluxy carrot dem. Mi a seh, "Alright, mi can go home mek some carrot juice." When mi ask how much a pound, 400, bwoy, mi a tell him, mi nuh know. Reach round a one store, see dem yah bag yah sell fi 2,000. Mi a seh, "Alright, a grade 2 him a go inna, him can hold one."